Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Arkanor zominor maze Mog bagi, Mog dahati ine de asé, ki cúru goijje Rohingyare loiyore, onora sóiya duniyare sók bandi bolla. Ar zin Rohingyar murubbi ókkol de asé, Rohingyar hókolla buliyore, hoiyore de asé zin, Europe Amerikar maze de asé, Rohingyar activity gorer hór, ítarare sók bandi bolla, bula baikka di bolla. Arkanor zominor maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore loiyore ki tomacá cúru goijje sóiya. Futu dehódde ziyán mui icára diyum, Mog bagi uggúa Rohingyare kurbainna goru der fán gorí ziyán ekkán Rohingyare loi futu maijje. Yían nisottú lekédde, Mog bagi e party hoódde híbaye Rohingyar zin de asé sipahi tamma ókkol asé, sodor ókkol asé. Ítarattú kurbainna hoóde goru kini diya forer, gorib gorib Rohingya ókkolore en hoiyore, u sodor ókkolottú tiañ foicá tulatuli gorer en hoór. Yían nisottú lekédde tarík óilde Julai masor 10 tarík, 2025. Nisottú lekédde Islamor dormo mozin. Islamor dormo mozin kurbanor id, kurbanor id óibar ek háfta age. Buijjó né? Islamor dormor kurbanor, kurban aibar ek háfta age lóti bóle Mog bagi e party hoódde ítara Mog hoódde Budirongor maze cóorottú, endilla fara ókkolottú, yakku ókkolottú, Rohingyar zin de asé, sipahi tamma ókkol asé, ítara sai saiyore de asé, foicá ola, foicá ola sipahi tamma ókkol sai saiyore, tiañ ókkol tuler, en hoiyore lekí. Yían nisottú lekédde kurbanor idor maze gorib gorib zin Rohingya ókkol asé, ítarare de asé goru kini dibolla, kurbainna goru kini dibolla, mani tiañ ókkol de asé ítara lager en hoiyore de asé, e Mog bagiye, u Rohingyar de asé, tuangor, tuangor miza ókkol asé, family ókkol asé duwa, ítarattú bóle, tuangor asé, ítarattú bóle, ek miza zuttu, uggúa family ttu, 50,000 óite 1 lak foijjonto de asé, tiañ foicá ókkol tulatuli, tulle buliyore, hé elakar uggúa maincé hoiyé zibá nam no hoóriya. Yían nisottú lekédde, nizor hefazotolla buliyore nam no hoóde uggúa Maundor cóoror uggúa manúic. Nizor hefazotolla híbaye nam no hoó. E manúice ki hossó, híba Rohingya, híbaye ki hossó? Hoóde añárar enti cánda hoóde tuangor. Tuangor, tuangor mitadu ókkol, family ókkol asé de, tuangor mitaduttu 50,000 tiañ dóre tulle de hotá, yían hoóde misá no, yíanor inkar gorí no fare de endilla ekkán hotá. Mog bagi ókkol añárattu lager en hoiyore hoóde tiañ tulle. 50,000 tiañ tuangor family ttu. Buijjó né? Yían nisottú lekédde, hoóde, ar ekta hottú Rohingyar zin hoóde sipahi tamma ókkol asé, sipahi tamma mani sodor ókkol zin asé uwa. Ítarare sai saiyore bóle Mog bagi ókkole ítarattú tiañ tulle de 5 lak óite 10 lak tiañ foijjonto. Buijjó né? 5 lak óite 10 lak tiañ foijjonto hattú tulle de sipahi tamma zara asé, sodor ókkolottú. 50,000 óite 1 lak tiañ tulle de hotarattú, u tuangor, tuangor zara ekkena losor foicá goriba, ítarattú. Buijjó né? Ítarattú tulle de 50,000 óite 1 lak foijjonto. Ar zin sodor asé, endilla sodor ókkolottú sai saiyore 5 lak óite 10 lak foijjonto tiañ tulle en hoór. Buijjó né? Endilla tiañ hodún lak bóle, mani 1000 lak foijjonto bekkúne tulle ítara. 1000 lak foijjonto Mog bagi tiañ tulle en hoór, buijjó né? Tóile nisottú aró lekédde, 2024 or maze hoóde Mog bagi ókkole military ókkolor lorair bahana di, ei 2024 or maze military ókkole lorair bahana diyore Rohingyar fara ókkolottú Rohingyare zobordosti gorí farattú de asé nelai diyore ítarare de asé refugee banai félaiye. Refugee banai baade ítarare de asé zin goru, moic, cócon ókkol accíl. Biye motuwa mani agona Rohingyar goru moic ókkol, endilla tara doulot ókkol, inor de asé ítara singori félail. Buzó né? Hoóñtte 2024 or maze military loi Mog bagi loi lorai bazi diya, Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor fara maze zai military lorair bahana di deháiyore, tuáñra farattú zogói en hoiyore, ítarare farattú neelai diyóre, ítarare de asé refugee banai raikké decór bútore. Yar baade Rohingyar din tarár farar, Rohingyar din sompotti ókkol asé, goru moic ókkol, beca beci, buijjó né? Endilla lak lak Rohingyar goru moic ókkol de asé, Mog bagi ókkole sín gorí felail de asé. Te ehón ziín de asé Rohingyare der, ehón ziín der híin, e goru moic híin der de. Hotá buijjó né? Ehón ziín der, kurbanilla buli hoóre de asé, híin taráre de, híin der de. Ehón thiañ tuille de híin no. Ehón thiañ tuille de híin no. Mog bagi ókkole salaki saiyé. Híin hone hoódde, ó Mondor hárir manúic íbaye hoódde, buijjó né? Age ziín larar bahana diyóre Rohingya ókkolore farattú duñrai diyíl ba. Tará doulot ókkol fail, goru moic ókkol de asé, tará kobza gorí raikíl Mog bagi ókkole. Toi híin de asé ehón, ó de Rohingyar gorib ókkolor híin der de. Thiañ tulle de híin no de, tará bajet, bajetor maze thiañ zoma gore, thiañ híin diyóre kini der de no. Eén hoitó saádde, buijjó né? Tóile nizottú de asé aró lamba gorí leikké mor bái ain. Endilla Mog bagi ókkole de asé, Mog bagi ULA party hoódde, íba yadde, e party hoódde, ítara. Beca beci Rohingyar de asé, endilla doulot ókkol yar age de asé, sín gorí felail de asé. E baade ítara de asé, híin de asé Rohingyare ehón der de. Híin ehón ziín thiañ tuler, tuhóno der de no, ehón hoódde, buijjó né? Te endilla aró de asé, Dahor farattú, Dahor farar de asé uggúa manúic. Hoóde, íbaye hoóde, añárar farar maze hoóde ehón haliyan 280 an gór asé. 280 an gór asé de eçé goru diyé de bana duwá. Iya. Edúkkun thiañ tuli, edúkkun Rohingyar goru moic tará kobza gorí baade Mog bagi ókkole. Toi ó manúice hoóde, Dahor farar manúice hoóde, Rohingya íba hoóde, añárar farar maze hoóde 280 zon manúic asé. 280 zon manúic asé, añáráre goru diyé de, bana duwá. Hotá buijjó né abar? Aró nizottú eçé lamba gorí leikké, añí lamba no zair mor bái ain. Toi eçé hotá óilde ki zano né? Rohingyar ziín de asé, gorib gorib Rohingya ókkolore kurbani dibolla buli Mog bagi ókkole goru kini diya forer hoiyóre, tuangor tuangor Rohingya ókkolottú de asé, thiañ foicá tula tuli gorer. Iín hono thiañ híin loiyóre goru kini de no. Zeçé 10 lage eçé dedde uggúa. Ó duniyare deháibolla, duniyar support loibolla, itarare derfán gorí, uttú de hoódde, éilla gorí fotó mariyóre, duniyare suk bandiyóre, zen Mog bagi Rohingyare de asé hefazot gorer. Itarare de asé, mani insaniyot ókkol dehádde, Rohingyar support ókkol, duniyar support ókkol loibolla. Bana duniyar support no, Rohingyar ziín murubbi kualar activity ókkol asé, ziín bekuf zekuf, ziín hoduna gada mara hoduna asé, januar mara hodun de asé, giyan aiya bekkín no. Januar mara, gada mara hodun Rohingyar activity asé duwa, Mog bagire, Mog brother hoódde, Mogor kanun mozin solibella hoódde, honokkan kessú, honokkan geddi gawe sara Mog loiyóre. Ei zone, ítarare yó suk bandedde. Iín añára soya Rohingyare hoilla gorí musaada gorír. Lekin muúntu bátor musá dehá, Rohingyar zubanor maze ekkán mesal asé duwa. Muúntu bátor musá dehá, fisóttu laçí toiyar gorí raikké ítara. Buijjó né? Fisóttu laçí toiyar gorí raikké de íba no dekér. Rohingya koumor murubbi íne no dekér. Buijjó né? Tóile iín górot dehálla, Rohingya koumor murubbi hodún gada marka asé, goru marka asé duwa bekuf. Ítarare suk bandibella de, fura duniyare suk bandiyóre, duniyar support olla buliyóre, e Rohingyare de asé iín tara fotó mari mari, e Mog bagi ókkole, ami górot de mor bái, buijjó né? Endilla ekkán no. Endilla házaro hóbor maze uçí aiyé de asé. Ar iínore, misá hásá iínore de asé ítara, mani hásá dhoraibólla. Mani misáre hásá dhoraibólla buli ar dháwtu Mog bagi ókkole media ókkol tuli raikké, ere foto ókkol ítara der. Hé, e video ókkol der, Rohingyattu de asé, interview ókkol lor, añára eén cúndor gorí raikké, añára bekkún azad, ehón soli firi fari, no fúnon né, Rohingya ókkole tarif gorédde Mog bagir. Edda hoto iín de asé, tara interview ókkol loiyóre video gorí gorí. Ítara Mog bagir andare hodún media ókkol raikké duwa. Ítarare de, ítara de asé, duniyare de asé, e misá hásá iín share goré. Zen duniyai de asé, iín hásá buli buzé fán. Take Mog bagi ókkole duniyar support fa fán. Akéri hotá óilde ítarar, adhika hotá óilde, ítarar moksod óilde, iín duniyar support olla de, Rohingyar gada marka hodún murubbi kualar diya, Mog bagi ókkole de asé hono geddi gawe sara, hono ekkán sacuk sara, Rohingya ókkol Mog bagir hókumotor tole zogói en hoódde, Mog bagi añára to milita gorí en hoódde, híndilla hodún gada marka, januar marka hodún, Rohingya murubbi naniya, híinore suk bandibella buli, e Mog bagi ókkole iín gorédde, mor bái, buijjó né? Hálaki Rohingyar public hono dur bekuf nai ehón, Rohingyar public ki híine, ehón tara Rohingyar murubbi ókkol adi tara tonora bout beci buzé, bout beci buzé. Añár zana mozin. Ei cokkor, Mog bagir cokkor, inor maze Rohingya honodino no aibo. Zodi goribo gor goi, honodino Mog bagi ei zalem ókkolor cokkoror maze Rohingyar public no aibo. Há, aibó, yar age hoiban Rohingyar gada marha, goru marha, januar marha, óde murubbi asé, hítara aibó de. Buijjó né? Hítara aile yó Rohingyar support sára ehón ítara kessú gorí no faribó. Pura Rohingya koumoré hoiyum de. Ó báiyain, ettefak de unity zeddúr óiye eddúr loi, e no din ar honó bola zirai no faribá. Zeddúr óiye eddúr loi, Arkanor zominor maze hókolla bóliyore juddo-jahad goré de ítarar fúañti let fé gorí, hók lagedde óile Arkanor zominoré ador muhábbot lagedde óile, Arkanor zominor maze ar ebbar zodi din Islamoré tuthong goittó mone hoilé, hókor jomator fúañti let fé goríyore, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, Arkanor zominor maze juddo-jahad goró goi. Toi hókor lot faiba, azadir lot faiba, mori gele goi cóhid óiba. Baki táile azadi yó faiba, gazi yó óiba. Duniyait ó faida, akérat ó faida. Yián óilde añár torfóttu akéri message pura koumoré. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.